Pamirsa Presiden Republik Indonesia Insinyur Joko Widodo kesarangin keluarga melancaran ke genah wisata Bali Safari and Marine Park Gianyar. Pengerau Presiden RI ke Bali Safari Park pinake dan liburan keluarga ri sampun lebaran. Presiden RI kesarangin rombongan rau ke Bali Safari Park, Tawatara Gala Siki Tengai. Presiden Republik Indonesia kesarangin keluarga keiring oleh personil Pes Pampres nganggen mobil untuk plat kendaraan DK1PM. Rauring lobi utama Taman Sari, Sawatara Gala Siki Tengai, radis melancaran menuju genah wisata nganggen mobil tram, kesarangin General Manager Operasional Taman Safari Iketut Swardana, miwa Chef Security Taman Safari. Sekadi wisatawan sanilianan Presiden RI kepatutan negapin protokol kesehatan, turnyarengin Safari Journey, untuk nyaksiang kudang-kudang soro buron sani megena ring Bali Safari Park. Presiden kesarangin rombongan naenin tedun langsung miar sayang soro buron ring widangan park, langing ngenten nyaksiang show ring Bali Safari Park. Presiden kesarangin keluarga wanta melancaran ring Bali Safari Park selami kirang langkung kali dau, wirnaya Bali Pos Nguningayang.